Cara tatu satwa luwung siang. Sakéwala. Nu pican urip ing sakti. Sida murip ngiring lantas semita dwagung kéwala tamat. Nitya kala lantas ngiring ka tegal nyaruang sungsut pakayuné suka liwat, kemudian to dadi pangan paling melah né ngelah cucu putu dija kadén laku. Nah, paling melah dia bakal tau beberapa. Majalan sing ngasak di sini. Apa maksudnya? Kemudian di sini yang sing udah tuh. Itu yang sedang viral. Ubur-ubur ikan lele. Ayo ngibur lé. Bé gurami bé lélé. Artiné? Rame lé. Jangan menggonggong, kafilah pasti berlalu. Dengan drama gong, dia pasti seru. Baju anyar wadah plastik. Cakep. Drama Gianyar pasti asik. Iya. Ada yang bisa. Sabut tangan di atas troli. Cakep, Mas, sautnya cakep. Ulaskan ya, Ibu. Sabut tangan di atas troli. Sabut tangan di atas troli. Tepuk tangan sekali. Kéngkén lho. Ini dah. Kéngkén. Yang saya tidak sukai. Sing demen kéngkén sih. Komandonya gimana? Kéngkén komandoné? Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan sekali. Kamu apa tepuk tangan berbanyak-banyak kali? Men cai mulai tepuk tangan, kéngkén maksudnya. Tepuk tangan sekali, harusnya cukup. Ah, tepuk. Apa artinya? Jangan belajar. Ulangi sekali lagi. Jangan belajar korupsi. Korupsi kayak gitu ya? Cukup satu kali, jangan banyak-banyak. Oh, nah, tidak boleh. Oh, saya lagi. Diulangi. Nah, ulangi. Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan dua kali. Tepuk tangan tiga kali. Tepuk tangan berbanyak-banyak. Gusti Ngurah, Gusti Ayu. Ya, Gusti Ngurah, Gusti Ayu. Rahayu. Wah. Yén dina-dina sama dituni. Ya, gimana? Aéng misi mau bahasa Indonesia, wah alih gerang di rumah. Bahasa Indonesia, bungut sing lepet. Gimana salahnya bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia bahasa nasional. Artiné raga idup adané di apa anak di alas. Bahasa Baliné beneh patut belajar malu. Bahasa Indonesia, memang nuju lantas manangkil ke dia apa ngelantur itu ke dia. Jangan itu dihiraukan. Saya orang Kuta, saya harus bahasa Indonesia. Sarjana gitu. Harus bahasa Indonesia. Harus bahasa Indonesia. Iya. Yang bisa. Iya. Bahasa di luar. Iya. Ini tes kamu. Oke. Nah, ya. Yén saja dua ji. Ji bahasa Indonesia. Saya bahasa Indonesia. Artiang bahasa Bali kan bukan bahasa Indonesia. Oke. Nah, ya walau boleh. Jadi nah, cang bahasa Indonesia. Sekarang ya. Jadi mulai nih, cang ke bahasa Indonesia, bahasa Bali, ci bahasa Indonesia. Iya, sekarang mulai. Jadi bakal mulai malu cang bahasa Bali. Iya, sekarang udah dimulai. Sing gitu. Ya begitu. Orang mulai nih. Belum mulai. Saya duduknya ini. Ci sing ngerti nih. Kamu juga nggak mengerti. Ini konen tuh nak, nak konen nih mulai. Ini udah belum mulai. Udah belum. Kan main kalau gua. Kan ci kal bahasa Indonesia. Ya, saya bahasa Indonesia. Cang bahasa Bali. Aku bahasa Bali. Jadi mana kamu mulai? Ya, sekarang baru mulai. Baru kal. Baru mau. Ah, jadi tahu. Ayo, berarti udah salah satu. Baiklah, hadirin sekalian. Suksma aturang titiang sampun prasida rauh ring wenginé mangkin. Terima kasih saya ucapkan atas kehadirannya pada hari ini. Duaning sampun prasida nonton drama Duka Gianyar ring wenginé mangkin. Karena sudah bersedia menonton drama gong pada malam hari ini. Duta Gianyar semurang cik deh. Duta Kabupaten Gianyar. Sané malinggih ring sisi tengawan, becikan linggih duéné. Yang duduk di sebelah kanan diperbaiki duduknya. Sapunika taler sané malinggih ring sisi tengibun, becikan linggih duéné. Begitu juga yang duduk di sebelah kiri diperbaiki duduknya. Sapunika taler sané malinggih ngéngél ring bedog. Sané malinggih ngéngél ring bedog. Becik linggih duéné. Sané malinggih ngéngél ring bedog. Becik linggih duéné. Begitu juga hadirin yang duduk hampir jatuh diperbaiki. Hampir jatuh. Wah, kamu ngéngél. Itu apa bahasa Indonesianya itu? Koné sing dua, koné. Ya, ngéngél itu hampir jatuh itu. Sapunika taler sané malinggih ring bucu mati. Becikang linggih duéné. Begitu juga yang duduk di Pojok meninggal. Diperbaiki pojoknya. Kamu itu apa sudut mati? Sudut mati ada pojok meninggal. Sudut. Sudut. Pojok. Mati. Meninggal. Asik gitu. Yang duduk di sudut, duduk di sudut. Hah? Yang duduk di sudut. Isi meninggal repot kali ambulan. Ya, di sini. Yang duduk di sudut. Coba katanya nomor dua. Ya. Liu sing masa. Banyak kamu punya masa. Aku ditertawai dari tadi. Kalau memang kamu itu pintar. Sekarang bahasa Indonesia ditranslate bahasa Bali. Cang bahasa Bali? Ya. Cang sing silap nah. Cang sing sombong. Guru bahasa Bali nyén aja. Siapa yang ngajar? Cang sing sombong. Kamu yang ngajar guru bahasa Balinya. Aku guru bahasa Bali. Guru bahasa Balinya. Nyén aja. Kamu yang ngajar. Aku. Cang sing sombong. Kamu yang ngajar. Aku. Itu dah kamu yang ngajar. Orang cang sing aku, cang sing nawang. Kira dia yang Nah, udah, udah, jangan, jangan. Jangan banyak omong. Sedang bikin ilmu. Soalnya halo, halo. Mewah deh. Ini sombong sekali. Tapi Mang Misro yang mewah. Yang terhormat Bapak Kepala Daerah tingkat satu. Adi kewah, adi. Karena kamu pintar. Wah, oh. Iya, coba aja, coba, coba. Nah, udah. Dak basah. Yang terhormat Bapak Kepala Daerah tingkat satu. Cepat. Sabar. Sané wangiang titiang Prabu wewidangan Tumpang Siki. Bisa. Prabu Tumpang Siki. Apa lagi? Kepala daerah tingkat satu. Kepala. Bu. Daerah. Wewidangan. Tingkat satu. Tumpang Siki. Nah. Nah. Begitu juga yang terhormat Kepala Dinas tingkat satu. Calonnya nggak tingkat tadi. Ditambahkan Kepala Dinas Kebudayaan tingkat satu. Sapunika taler majeng ring Prabu dan Prabu Kelanguan Tumpang Siki. Iya. Prabu dan Prabu Kelanguan Tumpang Siki. Siapa orangnya? Kepala. Kepala. Dinas. Kepala dinas. Kepala Prabu. Dinas. Ring Prabu. Ih, saya ngerti. Guru bahasa Bali ini aja. Kan udah nggak kamu yang ngajarin. Ya. Begitu juga yang kami hormati para budayawan, para penonton sekalian yang telah hadir pada kesempatan malam hari ini yang sangat berbahagia. Inggih, sareng sami sané bagia rumiyin mangkin. Pas liu. Aduh, dewa. Aduh, kéné apa patut sing kéto main aja malu. Patut iraga nglestariang apa ané madan basa Bali. Apan tadi program Guru Wisésa pemerintah, ngajakin budaya malarapan antuk bahasa Bali. Kéwala né busan sing gandang tuwut. Tolak bah, apa adané bahasa anggap muka gedé itu katuwut. Belih iraga mabasa sing kéto. Terus mau bahasa Bali. Artiné Pak, bisa iraga bahasa Bali, kéto Bali sing kéto, nah, kéto. Nah, ya, Bu, kéto bahasa Bali, bahasa Bali. Lek kéto sepang sini. Bahasa Bali. Jelek kéto sepang siapa ngeranang? Para sing bang bahasa Indonesia apa jelek sepang sih? Bahasa Indonesia itu untuk menghibur diri saya. Nah, karena ini saya sangat sedih. Kemudian sempat. Sebab Idup di alas. Ci sing sebet. Nang sempat ngoné luung né idup di alas. Kéngkén ci sing sebet? Kéngkén to? Ci tinggal beres ci, tapi tinggal beres. Beres kéngkén? Man, ini bangun né. Nyén ngaé ci, ngaé ci dedahar? Nyén ngaé? Cang. Kunci ngaé. Cang. Ci, mau tengah ci bulas nyén ngaé ci? Nyén ngaé? Cang. Kunci ngaé. Cang. Konyang jani berubah nyén ngaé ci? Cang konyang, konyang nyén ngaé ci? Nyén ngaé? Cang. Terus yang ada munyin sih. Benar boleh aji ngaé. Sangkal kita kenal ini. Lo, itu mau demen ngaé-ngaé sih. Pokoknya aku yang ci ngaé. So, artiné sing dadi raga sebet sing kéto. Yadiastun idup di alas, sing patut di raga sebet, mapan apa sing ada di alas ngalih. Ulian di alas raga ngidang idup, mamertan raga dadi manusa, sangkalé alas raos paru-paru dunia. Paru-paru dunia. Yén cara ci sing misi paru-paru, kéngkén idup? Sing idup, sangkal ento patut nanging sareng sami nyaga paru-paru dunia. Pang sing disubané benyah alasan. Mara ya kok kepupung aku bakal menin ané madang bumi, maksud itu. Saja. Harus ada parilaksana raka. Sangkal ento ngaé nang demen buka jani. Ané bén besik ngaé demen. Apa ané bén besik ngaé demen? Sing bekas ngelah adi Putu. Di Putu. Iya, nak demen nulis sastra. Oh, iya, Mas Budi. Boleh. Dia juga gendeng. Ya, asli Putu né. Asal limbah né, ya, Bagaimana sih mau mules? Sing ban lah, tinggal. Karena wani, ya, sedia-sedia apa pun nak ilmu. Sudah, sudah. Lah, geginan buka nyampah. Yadin sai kedas, nu liu misi lelu. Nak kéngkén sedeng beli daging? Nak kéngkén sedeng beli daging? Yén kena nulin bumi, jak. Mau medih dia aja. Kemudian sedeng itu kéné. Apa sih jati di gending kemarin tuh? Gending tiang. Mirip beli suba jenar nini. Dengan awak bisa. Kadén kita tutur di pekan. Mirip beli sing inget. Di telun uling jani. Ritatkala iraga ajak dulu. Itu masih ajaib. Itu ada di kubuné sambil dengar séla. Ada yang mau buka. Lihat. Nih, Bu. Yén tiang masih cocok ajak gending tua. Nutur rendang ada awak bisa terus tuh. Yang luang aja ganti. Ganti kéngkén? Hah? Ganti kéngkén? Ganti, dia ada awak bisa, oi. Dia ada awak bisa depan anak yang ada ganti. Kore ada luang. Orahang awaké bisa, apang liu anak ngalih. Dia kéto cara jani, dia jani sing orahang bisa dia ngalih. Oh iya, kabet, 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 kabet di bos sosok itu. Apa ora? Pokoknya anak orang tua, tua, tua itu. Eh, namanya malu. Itu ada awak. Kéngkén tutur pekak. Ramé iwang mangamong nikang. Ayu mapolah luir kadi ngamong nikang. Bang sing nyapa kadi aku cara uga itu. Pang sing yén cai tuladan cara kedis ngadanang iba. Kedis ngadanang iba. Cara kukur. Oh, cara iba kukur tangan ngadanang iba. Kukur, kukur. Kéwala sing kena benci apa? Ané ada buin, bukan anaké ngadangi. Ada yang betul. Sing dilakukan bukan anaké ngadangi. Oh. Yén unduk tepang anaké ngadangi, tutur pekak ada telu. Ada telu. Ada telu. Kawisayan, kawigunan, metu kawibawan. Di sajeroning tiang kelawan beli mulih sang nguas. Norono mitra mangluih anu wareh. Aduh, taki-taki sewaktu. Sing ada utamaning ané madan apa adané. Pang sing ngene. Nih, kan kenal. Cara ia kapuk alah. Kéngkén mau sering sajeroning sastra. Yowana sungguh kawi salah kita kenal. Tiang diastun beli kelawan tiang kuno nuseka. Nusika. Gantang pasastra wadana makucing. Luwih sekaring sami, tiang sing lakar ngiring dosané anak. Kang prasida nilar jangkung kang dadi manusa. Manut pinaran sang manusa pinaran sesama. Luwih sekaring sami kéngkén cara kapuk alas. Pura babang nanging tanah wangi niku. Barak ini gobangi, walo sing walo. Tang sugana ring sajeroning mangko. Kan betul kang tau. Gitu. Oh, cara cing dia mati-mati bisa. Cara kedis gitu. Gua kedis ada nama. Dipasang cara kedis kumpul sih kita cara kumpul. Oh, betul, betul. Siap, siap. Yo, ya kan lu. Ané kenawan, ané kedasan. Ini. Ané di telebot, ané selaman. Ané di telebot, ané selaman. Kedis ané telebot, ané selaman. Kedis ané selaman. Lima, yua, ai, selam. Tak orang kedis, ya. Dah, ai, mau, eh. Ci selam, eh. Itu singa lanang. Lanang. Cuma di anak itu kayang di anak. Pemerintah anaknya pengen gedé. Segitu ya tuh. Tuh kéngkén unduk ené. Ritatkala beli nyatuang i kedis, ngelah ia rerama mémé kelawan bapa. Kemudian melih semu putu, eh. Ini belih. Kaos yang beli. Apa nih kesempet putu, eh. Nang cek orang. Disubané beli nata yang Tapi rasanya sama kabeh. Tapi rasa menek yang suka. masih ngelah rerama, ngelah. Kéwala tiang. Uling cenik tuah nawang tresna. Ija rerama malu tiang. Itu. Yén ulun tu takon aku, sing beli nawang. Tiang suba nawang. Yén tiang lakar takon, rerama. Pasti kok beli ajak raga sing lakar prasida. Yén tuah mémé kelawan Ida Dané. Nah, Ida Dané mula patut takon. Yén to patut mula mémé beli takon. Ngiring Ida Dané aja. Ngiring pijakan nih, kawan nih. Suksma titiang ring para penonton sareng sami. Kong nyak ngedéng bayun dadong, tepuk tangan sareng sami. Déwa Ratu Brek kadén sing tua. Di kéné-kéné, Mbok. Makita ja tadi nak bajang, Mbok. Kéwala. Yén orang iba bajang, wah, sing memungkinkan. Pemelilan melebet kan. Kéwala mara orang kan, kal ngayah mai ke Art Center, bocah ngedéng nang bayuan. Dija kadén sepet deh, prajani jadiang. Kéwala, ruang di béda mirip sing dadi palas. Jelé melah. Ngelah né raga, ngelah pianak, ngelah cucu dini. Cucu bagus. Kéwala né kurang ané, Bu. Kénkén ja jenengé cara lingis belum. Bén yén inakang, jelékang gending. Kénkén cara keloping majemuk. Aduh. Nah, di sisi mah daerah, bilang iraga bareng ajak kurenané. Eh, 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 Gék, Gék. Apa, bapa ajak lo, au. Bén ada nak lénong, pekak ajak lo, au. Oh, bos sing kedemen apa? Yén bidang ada nak iraga. Oh, bidang. Yén ngubang aduang kurang, jak kanti mrérén paling asing. Yén ngubang ngomong, pang dingeh ajan tuan banjar. Kalau demen akan. Pesu lantas encang kalau begogoan kénkén cara modél tepén tapis nih. Lain jenang tiba. Anu, Bli. Jani cang matakon kén Bli nah. Tadi matakon. Apa matakon? Peteng-peteng beli ilang anak ijo. Iya masaut anak ada proyék gedé. Itu masaut dia. Né apa jelema? Jelema apa adané tergerus oleh globalisasi? Apa cara jani itu? Mau Tidak apa ada. Ya. Orang metutuk kan metutak. Oh, metutuk. Ayo, malu. Jangan aku sudatin. Iya, iya. Ané nang beli apa? Budi cang menyai keni. Kesekalo aku cang gantung. Yén cang meluh keni. Terus sing lepangus. Cang mabuaka, mapayas tua, banyak cang tua. Nyi mabuaka, mapayas jegég, jeneng nyi mula tua. Eh, nang ingat tahu, boy. Unggas beli kanuang cang. Nggih. Kadén akan beli madingkuh kanti sing mapan cangé kal nunas déwék cangé. Nanang nyi mula sah gén apa? Nah, sing kawangi cang nyangkep ngeten apa sasakit. Oh, apa sasakit? Agak masih nyi beling sing itu sing doang. Wah, ya gitu. Mirip pidan, mirip pecatu karmo. Dadi pidan cang tugas hidup cangé malu. Ini kan cang nang mirip ngajak. Tugas hidup malu nang. Oh, boleh lantas gitu putus cinta, boleh lantas. Oh, kalian cang nanti. Boleh lantas gitu, ben temu aja di Jawa Talo, awé ini cang ketemu kan cang ini. Eh, berarti jani né Atman beli ajak cang mampir. Hidup ini sing sirkulasi. Ben cang dadi nak cenik, ben cang dadi nak tua. Tugas cang pidan dadi nak tua bareng jani to becang ati. Yes, cang ben ibu dadi kado, cang nu kuno. Apa kalau ada kuno? Kok kawan, jenggot bauban, buah bauban. Ini sing nak ae banyak cang lah. Oh, banyak cang udah kesanding, banyak ini. Nah, eh, petawang cang kena miye. Nang ingat. Yén nemoné beli ngelah punyan kayu gedé-gedé. Umah beli ya kéngkén. Ngelah umah. Ané kok pedem beli jani ada. Ingat-ingat buah. Yén waktu saja, kalau begitu. Nang ingat-ingat. Kéngkén pejalan bener supaya. Uling 20 tiban bener pelaku-pelaku. Selamat seneng tekén dada. Mawinan ya dadi beli kita. Dojo nying alih tongos medal di lumbung kén dulu. Tangguang jaga alam ini. Kadang ada gedé. Bang né anggon sebab siku-siku tekén cenik-ceniké Bandung. Yén tun buka kayu jagat, awaké walah telu. Mapan iya bawan datwa, warna agung, warna alih. Wayah. Yén dot bakal wayah. Wah, ya terus yang bang beli tutur kena. Yang kena-kena terus-terusan tengkuluk kencang aja. Yang kena nih, detik nih, saat nih, cerai. Nah, kalau nama mulih ni mulih ni bawa, ya walau yang semua mulih ni, ben belum jani teko, bawa abang bawa bahas ini. Pecah coba. Eh, pokoknya sing enak, sing enak, jangan bekat. Nah. Nah, bekat, tapi bekat, bekat. Hei. Hei. Awak angkian nu tuan tiga kan udah. Kemudian kira lindung uyah tinggal dia. Hah? Nggak ada ngangsur. Budaya, kata budaya apa jemak nih? Anu, nak aerobik. Sayang, tidak betul, mémé kelawan bapa. Oh, tenang, dengan takon. Oh, sing mula kéto, Brah. Yén makurenan ento pasti ada buka. Yang suba ja buka kéto. Nang ulah negatif. Sing nang matolihan nang kepisaga. Ke bapa kadén angguang-angguang dini ke nyama braya. Yén kakéné kéné lantas pepineh mémé kelawan bapa sing ulah kaki. Hah? Oh. Enak anak mémé sing kéné. Yén iraga kéné miyegan ngajak kurenané. Apa bianaké kal nyak kita kopi tulung apa dinako. Nak kita usah. Iya, mémé, contoh, yén semua magelah ngajak aku, panak itu bakal. Awalnya dong, dia sampai panak. Swadarma nak makurenan nak mula kéto. Bén dong, bén ya kan, bén metenang, bén duur. Sapa? Ini ajak foto kéto kami. Tahu. Tunas lugra. Ampurayang, ampurayang. Purun kadi rasa titiang ring anggan pamuput. Ida pangané jani dosané mémé bakal salah nampi. Disubané mémé nyabatang. Sadang anak pasomahan aku. Inget, inget, mirip sakit. Indah yang lelo belajar. Bukan malu-malu. Titiang nunas pangampura ring Cokor. Duaning purun titiang cuaca. Gumanti titiang mamangatan. Mangda slamet Cokor Déwa inggih titiang. Mrika, mriki, titiang. Punapi antuk? Mangda nénten kantos uning ring Ida Dané. Mangda kantos ketara ring Ida Dané. Nah, yén pakedun nanan dodayane jadi doa. Jadi mengembang cepat baru ayo. Suksma kenapa? Sampun nika. Hanya kena bakti pamane kopi ini. Yang buat pas wejan Cokor Déwa. Riki genah titiang ring pantaran ipun. Sampun Cokor Déwa matetangis sesuatu. Sampun Cokor Déwa pikayun indik punika malih. Kapan matur Foto apa pengantin wadon bakal Ngiring lagi buka gerbang. Dah kapan gerak lawan ini? Sampun, sampun. Swadarmaning Ini beli bakal ngiringin buat barang kita. Yan iriki ring Telaga Ngemeng, Cokor I Déwa ten kirang napi-napi. Napi karangsang Cokor I Déwa sampun karereh antuk ané patih. Sing tansah. Tansah seni nawang kengken pang. Sampun ampun. Pamangkin anak jaden Oh, né, ia kan tertarik raga. Yén sing inget-ingetan iba mungkin nyuang. Adén, sing tawang raga barang mbok expired. Nak dijodohkan pacaran ini. Eh, sing tau nak dadona kadén anak bajang. Yén suba seger kéné dadong ya. Oh, dok, saya ulian cening bisa ngerawat lakon. Nah, ini aja. Walau kéné nih. Né mirip sangkaning baret angin. Sasih, sasih, masa nak melayang. Sasih. Mirip mabuang bepitu bulu. Ah. Tadi jaga awal dulu. Apa tuh, Ning? Apa, Ning? Apa tuh, Ning? Dadi jagawor dina tiang. Gelah. Ida Luh Agung Istri. Apa orang ini? Sing gelah, dingeh mémé. Ané dingeh gelah tiang sing ada lén. Magelah-gelah. Nah, itu gelah aku Luh Agung Istri. Gelah ini, gelah, gelah. Jagung mesti. Magelah. Gelah. Yé. Oh, pelih jeneng. Oh, bapak pajang kuping di samping. Ibu Sang, ada dingeh cening magelah gitu? Eh, ada sampi, ada siap, ada céléng. Ah, céléng. Makejang tuh, nak gelah di dalem, gelah di mémé gitu masih gelah di cening. Oh. Oh. Yo. Ada nak gelah, gelah, gelah. Lalu ini. Né mirip pes-pes mangan mémé, itu masih ajak dadong. Ampun itu liu. Awinan peninggalan mémé. Oh, sing gitu, kalau kan mémé ngalap dadi liu. Sing dadi liu ini sibuk paling. Oh, asli sepan aku ya. Tong sepanan peninggalan mémé. Benar. Oke, kéné dadong mungkin. Oh, ini dadong ini mungkin, mungkin. Saja, saja, dong. Saja. Kenapa dia tempatkan saya? Boleh dong. Oh, ya kan. Ya, cukup gede ya. Walau ini, itu nanti yang kebanyakan aja nyaman, diajak beli-beli, diajak. Ada ya kedis. Ayo, Rama Luh Mangwani. Kadi rasa yang lima, kadi rasa yang lima. Kita masih ada. Itu nih ada kedis. Ada kedis, ada kedis. Luung pianak di tengah. Anak tengah. Rama muani di tengah, wah. Nah. Rama luh di tengah. Kiri. Luung ni macanda. Macanda. Bikin kene cara niman, cara lalu. Nang mana itu? Mana kan mana? Ada yang mana pianak dengan. Benar. Kewalu. Ah, nah. Kadi rasa uling cenik tiang sing nawang rerama. Uling cenik tuah mémé kelawan I Dadong kelawan I Pekak sida meting-meting. Ida mémé lakar makebang. Kemudian mémé makebang. Tiang lakar dong pesan. Nyén rerama muani. Tuh, tuh. Yén sing mémé nyak ngorin, yén sing Dadong nyak ngorin, pang sing ngelah jengah tiang. Kadi rasa timpal-timpal tiang walék. Ngoriang tiang kadi rasa panak kong ya. Cukup, eh. Tiang lakar kedua. Sing dadi kéto. Yén muni hujan masih sing dalam. Sing enak-enak cuma ini. Jadi bagus ini sara ini. Kemudian mémé lakar sing nyambat né berlaku lagi. Jadi nak ngelah bapa kemudian sing ngelah bapa. Jo, jo. Kami rasa di tengah alas, di tengah jeladi. Bapak sendiri pertama, kengken cara jadi kene bagus. Timun sok timun ini. Lek jamu sudah belajar aja. Sing, sing, ngadeng-ngadeng. Papan, papan cening nak luas ke kapal pesiar. Ternyata di Indosiar. Kapal pesiar. Oh, di mana nak di Indosiar? Kawanan masaput kene melah. Yen kadang yang ngirim bapa. Nek mak jago kesumpah. Ya, ya, sedang mesumbang. Nek papan ceningnya ngirim. Tuh, monit. Kuangan. Ini papan ceningnya ngomong bekerja. Dong tuh ada kebah gedé-gedé dong. Dia megaé di kapal. Nah. Di kapal ini ada itu. Di kapal di Badung. Cipit itu mau kapal pesiar. Itu aja sing nawang kapal pesiar. Sing nawang, Ci. Ada nggak di Badung? Apa, Ben? Apa, Ben, saksani? Yang mana sayang papan cening kabeh luas. Sayang aja. Sayang aja, Mimi. Sayang. Sayang aja dong. Sayang kita angkat jenenge cerut lumping. Ya, ajak, Kak. Sayang. Sayang. Angkat kali lagi pokok kok, Ben. Kita bilang susu ke orang. Sayang. Apa, Ben? Hah? Nah, itu namanya pernah boyo-boyo, dah, kok. Kemudian boyo-boyo di jani tiang, suba jenar beli. Tiang lah rerama mana. Memang dapat saya. Halo, halo, halo. Ini asli. Ini masih tiang. Ini asli. Anaknya masih. Ini sini. Ini jadi masalah kan. Patut kemudian di pondok. Tuh, bekas balik di kantor. Ya. Tuh, pasangnya keren sih. Udah, semua ketika. Ya, semua orang sela, orang-orang. Pokoknya semua setia, ini di pohon tuh cuma apa yang kali. Lagi mana? Ini kan becek ya, Mas, tuh. Ini jadi, Pak. Bibi, titiang Ratu. Nang mai malu, Bibi. Inggih, terus-terus matur, titiang Ratu. Bibi, rasa suka Bibi ané ngiringang gelah dini di puri. Bibi setata ngaénang kayun gelah leledang. Apa ja ané titahin gelah, Bibi setata bakti bakal nglaksanayang. Yén dadi idih gelah, pang kanti kayang pamektas bakti Bibi kapining gelah. Kéto masih ring linggih Ida Anaké Lingsir, aji gelah Bibi. Inggih Ratu Déwa Agung Istri. Punika wantah sawedarman titiang dados mémé. Wantah setata bakti ring Bibi. Riantukan Ida Anaké Lingsir kalitang suéca ring sikian. Saking cerik titiang sampun polih nunas paica yuki ring puri kantos mangkin. Tur mani, sampunang palungguh cecek Ari Déwa Sumania, baktin titiang, katur catus aking palungguh cecek. Sakémaon Ratu Déwa Agung Istri. Bibi, tong udah adi melén senitan Bibiné. Mirib gelah ada pelih raos, Bibi. Nénten, Ratu. Yén Ratu Déwa Agung Istri sampun prajin. Ayu. Niki ampun ragan Cokor Déwa. Sida titiang. Ratu Déwa Agung Istri tiang Ratu Pati. Kénkén agung gelah Bibi? Aduh, sumpah kami. Cerewet, ceprakan pitak, titiang. Sepanen titiang matur, sepanen titiang ayah, sedibeh titiang apa cemesa. Sing ja ada kéto, Bibi. Bibi kadén suba nawang, bo binéda di gumi sing dadi palmasan, Bibi. Gelah mus ngeton sareng kalih, ngiring Ida Mak Agung gelah di Agung Banyu. Yadiastun ké Mak Agung gelah, pempes bukain anaké bunga Bibi. Sakéwala Bibi, sujatiné, Mak Agung gelah, nak sayang pesan kéning gelah. Kéto masih kéning Bibi. Nah, né jani dua-dua Bibi gén ngajum. Yén suba beneh gén Bibi ngajum. Apa jani tadi Bibi? Pasti kau tadi Bibi. Kok gelah tuh ada ngajum Bibi? Jangan junjung. Jangan ada Bibi. Pasti kau Bibi lekas sayangan. Sing ada makin Bibi. Nggih, nggih, sakadi sapunika iwang titiang. Sakéwala Ida Rama niki sayang-sayang menang nika. Nggih, nggih, sayang-sayang menang. Ih, usah-usahnya titiang alus-alus emang. Coba aja titiang. Nggih, sané mangkin lajeng-lajeng titiang, lajeng-lajeng titiang, sira niki icén titiang mumpung, mumpung teng sinapi niki. Titiang. Nggih, Bibi, ngiring jani Mak Agung gelah sampun. Sampun, ya, begitu. Jam 7, jam, penonton, jam 7 niki mangkin, ya. Hei. Siap. Siap, siap, siap. Siap. Sampun, ya, begitu, sampun. Sampun, wénten tukang tamiang, wis selesai, kita. Di telepon, sira.